Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong lari nga napoluan, kulaap. Dear Manong Nemi, Dear Manong Nemi, numanen isursurot ko ti panagkitak Manong Nemi, iti sekretarya, ti manager, ti pangopisinaan mi. Sekretarya na asawa na pa'y Manong Nemi. Iso da ito'y Manong, ni Ma'am Donita. Rumar iti panakaopisina ni Boss Mario. Kat surusuren na Manong Nemi da kaming empleyado. Mabalin siguro nga da ibilin ni Boss Mario kada kami. Kat no mapasungatak ton nga umay kanyak Manong Nemi umis-isem, gabutan na isem. Umisamakmet Manong Nemi nga jak pulos isina ti panang pereng ko kinkuana. Larry? Yes ma'am. Begas talangin ti panang kidam kanyak. So, sorry ma'am, no, pakabasulak man, no. Kitaan ka kastoy. Nakapimpindas namin, ma'am. Hala, hulo ko ka. Talagang ma'am. Nagpindas ti pamagiyo. Nagagasgasat ni Boss Mario nga nakaasawa ken ka, ma'am. Nagasakmet. Nga nagbaling nga asawa ni Mario. Nagsipod ta. Nasayat, nasingpet, nga asawa. Marot anak yun, ma'am. Talo. Dadakkel dan. Siguro, ma'am, no agkaabay kayo, sila mo lakabsat ida. Kastat ko nada. Ang pintas ka talaga, ma'am. Awang gayam. Kahit kung nga personal, nga danto emergency meeting tayo ito na alas 3 numalem. Okay? Iti conference hall. Conference hall. Kaya? So nga, sa pain yung break time, sakit no, before 3, aga makabag-break time kayo ton, kalbasan na, umay ka dun sa conference room para iti emergency meeting tayo. Sige ma'am. Hindi ito malikodan Manong Nemi, susurot ko lahat at ipanagkita ken kuana. Manong Nemi, makasuliso, titakder, pintas, lunglong ay, ken kinabanglo ni Ma'am Donita. Nadlaw nagsiguro Manong Nemi ni Henry nga kaabay ko. Iti lamisaan. Imasitig. Pare, ay, sige ka, Henry, apay. Apay ka, timakder ka pa, imasitig ka niya. Tapno tignayik lang tapanunot mo. Tignayam, panunot ko. Gabot na makulkulaapan ka.
Makulkulaapan kayo kulaap. Anat kulaap. At ay mangkulaap iti panunot mo. Diyan ka muna ta pare. Di mamot yung kulaap ko na da. Saan ko nga mo? Ngayon datat mapaspasamak ka. Makulkulaapan ka. Makulkulaapan ta panunot mo. Di ka man? Diyan ka muna tayo bagbagam, Henry. Nagsubli ka din nalang yung sa mo. Tagtuloy mo ta trabaho. Kahit siya, agtrabaho mo din. May pastek mo nga ta trabaho. Ito ta nakulapan na panunot mo. Sigurado, urekit kita ang computer mo. Saan nga na ta computer mo at ti panunot mo. Dahil dyan ang kulap ka. Maawatan ka. Mukon di magbagam. Apay pagkapasulak ko ma. Nung nainlabak kini Donita. Paunay kan pare. Agpadpada nga adda asawa yo. Sa ni Ma'am Donita, sekretarya ken asawa ni boss, ni manager. Ano tam na mga mapasamak no? Maamuan ni Sir Mario. Nga da pa nagkurso na adam iti asawa na. Baka, ikatan na ka. Abay basol, pa nagkurso na da. Pare, dadalangin pa ng matmat mo, iti may isang babae, nga da sa bali iti panunot mo, basolan deta kinapo Diyos. Diba? At da deta iti may sa kadigri sa nga pulo ang bilin. Di ka pagibiyangan ti asawa takin asawa. Kadyak man pagibiyangan. Kras ko man lang. No idi ket data iti yung bilin, hindi ununana. Ngam idi na Kristyanuanen ti panagbiag tayo. Idi addan ni Apo Jesus dito daga. Dayen. Nakarkaron ngam dayen nga pangapa. Sa kalagbasol idi no talaga nga pakibiyangam. Ngimitan tilang panang matmat mo keng kuana nga da sa bali nga kay papananti parang kidam keng kuana basulan deta ken Apo Dios. Amin. Basta para kanya kras ko di Donita. Kano adan tugon daway ko. Yes. Nagugwapo akin ubingak ni Sir Mario pare. Baka ni Ma'am Donita kadagsapol met tikas kanyak ti kaubing na kinamatyo na, kinagwapo na. Kinalaing ko iti kama. Panawang ka man langin. Pati siyak bakulkulaapan eh. Edi maangayan ti konferensya manunemi kaslasang ko mang mangeg dagiti bagbaga ni Boss Mario. Tana iturong iti panunot ko, wano na iturong ti imatang ko, iti pakabuklan ti rupa ni Ma'am Donita nga da isuna iti abay ti asawa na. Nga agi jet down kadagiti bagbaga ti asawa na. Ini mapasama ken ti open forum manunemi may sak kadagiti nagsaludsud. Pakasek nan dito manunemi ti panaka ipasdek iti baro nga sanga ti kumpanya iti maysa nga syudad manong. Dinamag ko manong. No, at the posibilidad ng agala at empleyado dito'y nga may destino sa diyay. Tinsugbat naman nung at dadagiti mapili agyan dito'y nga may destino sa diyay. Gabot umatayo dati pamilyada at mainayod na sweldo da. Tapno ti kasta kita umanugot da nga may destino sa diyay. Kaya sige, Larry, kahit mo ti may destino sa diyay? Saan, sir? Manaksid kaduak ni Ma'am Donita. Ang patyakbat nga handa ka panawan ni Ma'am Donita. Nung sa dintayan mo, sir, kita adalat tamat ni Ma'am Donita. Doon na. Isut asawak, isut sekretarya. So, nga sa mabaling nga sina kami. Sir, saan do ko makapilpilian nga mayadayo ti pamilya? Dito yaklatan, sir.
di malpasin ti komperensya mano. Binasid ka man ni Henry. Pare, nakadidilaw ka. Ano nakadidilaw ng ipagpagka? Agasam, kaya't mo't may destino sa jay? Basta lakit kaduam ni Ma'am Donita? Init kahit mong iparang. Apay ko man mong ibaktas jay. Kahit madlaw ta. Tento pala ikikitam keng kuanan. Nakadidilaw. Tipat siyam saan nga madlaw? Ni Sir Mario? Nga kurso natin ni Mrs. na? Iti pa nang kitkitam keng kuanan. Makitkitam at ni Sir. Ay po Larry. Paka-ikatamtikas ta nga kinaaram mo. Kinaaram ko? Hindi kahit mo sawan. Kawan. Urge. Adang larot asawa mo. Apay kalikakong ko pa lang mga raman ti asawa at kinasawa. Ano ko magbibiyang mo loko? Sa bagay, ano ko magbibiyang ko ka. Ngam kahit ka nga tulungan. Kas may sa nga nasaya at nga tao, nga anak ti Diyos, kahit ka nga tulungan. Gabot ta, kaslat pa nang ipatig ko ka. Iba't patig na? Kawan, bakla ka? Sa bali nga minti at panunot mo eh. Dahil batam ka din digiti duwa kang runaan nga bilin nga mga sakop ka digiti amin nga bilin. Ayatem ti Diyos mo iti so amin nga puso, panunot, kararwa, pigsa. Ti may kadua, ayatem ti padam nga tao, akas panagayat mo iti bagim. Deta ti rason no aping nga bagak nga ipatpateg ka, ayaten ka. Gabota, pada ka nga tao. Seryoso ka launay mo. Ay, Henry. Taiwan na kon. Takayat ko tag-imagine. Sino t'imagine? Basta. Pag-aawid ang gaya men. Kahit kung tikawid. Kahit kung nga maarakop ti asawa. Naman lagay asawam. Isot pangipagsaam ti aram mo. Talaga. Gama mo? Ito na tagawak tagikuwaek ni bakit ko. Tintuad na ti panunot ko kat ni Ma'am Donita. Saan to nga ni Lorna nga asawak dati panunot ko. Imagination ko. Iso nga tagikuwaek ni Ma'am Donita. Babae ni ti asawa. Kaya po Diyos ko. Talagang nalaboy sa pa nakakulap ti panunot mo. Bahala ka. Iso nga di sumangpetak ket sinabat nak manong name ni Lorna inarakop ko. Dati-dati ket isot umunang umarakop ken mangyagek karigi di bibig ko. Iti apagapaman. Ngem syakti mo na nga marakop. Iti nairut. So nakapapaot manong name iti panang malko karigi di bibig. Oh, ita mampay. Ha? Ita mampay kasat irut panang harakop mo kanya. Ken kanapaot ti panang amal mo karigi di bibig ko. Makaaram ka ala. Huwag nga ron ta. Ito karayim at rabi ituloy ko tagluto. Ito na makasukat ka. Tulungan tuwas iti itubing ag-assignment. Kahit ni, saan ko masango. Dan sa hanta ka amo, iso nga sigantot makamuka na kuwada. Tayo ito malpasan, di pa naglutok. Di sarak ton, mangantay ton. Malpas tumot siguro, di pa nag-assignment, di taluhan nagta. Imo naman nung naming anagnan ti asawak. Nakinimot adian ni Lorna, ano. Sa bali nga talaga, ni Donita. Napintas mo ti asawa. Yung kaslad-ad na nga pintasek ni Donita. Nangaroon ti panagar-arwat na nga parang ti PC. Dagiti man sana si ti barokong. Nakitak mo ti barokong ita ti asawa. Ta panangarakop ko at nagdenes ti barukong ken barukong mi. Napintas mi ti sukog. Ti barukong ti asawak manong. Imalaw mo ti pamagin. Ay, lapimpindas nga talaga ni Donita. Donita, awam pahit na rigagayak na tiyak nagunod. So nga, dakkel ti pamatik. May kanak to ti gondaway. Matagikwakan to, Donita.
Kahit numaraman anak ni Donita, baka adadan na siya ti kayat nang nilakay na. Baka da kaming tagdan na. Da kaming tag-asawa. Kanayo nagsualakid di. Bigat aldaw malam rabi. Hindi makasukatak kon manong nemi uno idi agsuksukatak pay laeng. Talagang maditirik na eh. Itay pa lang sa di opisina manong nemi nga tangken na tanong mas. Ang abali. Kaya damot di asawak nga pangipakatak. Dito yung urge ko. Awan anay mo nga min hobita. Ay Donita ko na kumahal. Already mangmangan kami manong nemi pasaray matmatak ti asawak. Dito gilap-gilap. Pasaray ni Donita manong nemi tagparang itirupa na. Sa umis-isem. Umisem akmata. Kidayak met isuna. Tunong kang adamang sipat kanya. Anak ko. Ha? Imat gahim lor na. Anak ko mga kan. Hagtutur ka. Amok nga gumanat ka. Iso nga listo am, timangan, tayo to agdigusen. Pag isuntumat nga, makainawat, mapantumatin na kita anak tayo siladda. Siladda, siyak tumatin sumubulat ng agdigos. Sige, pinaspasa kong tinangan man. Saan ko nga kitkitain pa iti asawak, tas sabali pagkitkitaan, kasi ni Donita man. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi, edi tada kami ni Tisiled, ket nakaturugan na kitubing. Deta na. Babaen iti imagination ko manong nemi, tinakikuak ni Donita. Ngem ti asawak, iti linailok, tinagkak, inarakop ko. Ngem ti adda iti imagination ko manong nemi ket ni Donita. Ti barokong na, ti kapakabuklan na, ti imas ken banglo. Iso nga kabayatan manong nemi nga iluwag ti asawak jak pulos binangbanggit jak pulos liniklikak tinang ibaga itinagan. Tamangang kunak no saan nga lor na ti maibaghat. Baka nun Donita. So pinagbalin ko nga umel di kinibibig ko. Napaot ket di manong nemi tinak panang lailo kang kuwan. Ket siyempre ad-adda mariknak. Tirugso tiriknak numangig ko dagiti areng-eng manong nemi ti asawa. Nagasla areng-eng ni Donita. Kinang ko pa'y amano. Ket idi, mapagustuhan min tirik nami. Anatak na ka mo. Hapay. Tila ilong kanya kita ket kasla di damdamo ta. Kasta. Talon di kita nagta. Kaadan di kita kundaway nga madlaw ko nga kasla kahanggan nga interesado. Tanya nga rod kat ni, talon di kita nagta. Numampay kanayon ak malata nga nabanglo, kanayon ak lataman nga agdigdikos. Umanay latan no kanti panagin narakop ta. Panagin nagek, kalpasan naget, good night. Namita, anong sumrokin ka? Hintay bilasang sangpit mo. Aguray ka. Apay. Baka adda nangisungsungkan ka. Nangisungsungan niya. Baka adda nangibaga nakastoy taramidem tapno agsubliti dating rugso tiriknam. Agsubli ka iti kinagtutubom. Ada tinumar mo? Napi ko mga tumarak. Manulat tawag ko. Sabi nga nun. Ganda man? Ay, tsika naman.
Dati-dati kat umlayan lumalpas. Imapay nga rita. Ang dalaki tinumar mo, loko ka. Baka mapiktaran ta puso, ha? Bayagra? Awan na mo, tigitabi ko mga gusarak ti Bayagra. Ano nga, Rod? Basta. So, kakait ko pang ipidwa ta. Ala, nabayakin nga sa mo na ipidwa. Hindi pa lang may masat anak ta. Ikait ko nga doon ipidwa ta. Alanggat ni. Solusyon ng problema, iso nga sa mong itulok. Nga di ka mamagusto. Ano ko ka? Uray man pa, mamintlo, mamimpat. Ang problema kanya. Nasa buraklat ta. Ngayon si ka nga bakit no, hanggang tumakabangon yung tubigat. Manong Nemi, talaga nga napaggusto anak, karedi nga rabi. Tas lakla naka-charge. Tiya nagmalmalim ni minat matmatak ti pintas, lapsat ni Mama Donita. Tas laisot ng charge, nagpa-charge sak. Kinusar ko neta nga, regtak kuno, naka-full charge sak. Iti asawa. Iti opisina, Manong Nemi, naisamak kasi murek. Kahit siyempre, naud-udi Manong Nemi nga simrek ni Ma'am Donita. Nakatugawa ko, narugi ako ni trabaho, iti sumrek Manong Nemi. Pinasok ang atak na dagos. Minatmatak na dagos. Insusurot ko nga dagos. Di pa nagkita kang kuha na Manong Nemi. Ngay di tumaliyaw, kinidayak isuna. Kasla amot anyaman na. Idagturungan iti opisina ni Boss Mario, timaliyaw pa'y na minsan, kit kinita na. Kinidayak manin manong. Madlaw na siyempre. Madlaw na. Takayat kong ipadlaw kang kuhana. Siguro, no kasano pa nang imagine ko kang kuhana, baka kastamat ti pa nang imagine na kanya. Baka tagtag ikuhaan ni Sir Mario kat imagination na kat siya. Natataingan ni Sir Mario ng isunat manong atawan niya. So nga panagkunak, mabitbitin, panagkunak at mawaw. Laga, ibagam nga mawaw ka tapainuman ka, Ma'am Donita. Uy, oh! Si Kamet Henry! Abi manan! Mas pasama ka nga. Abay, ida pa ila pagpugunyan ka. So katibak dera ka ng sipat tabagam. Anang mga tibagam? Abi kastalangan aya. Di pa nakakulap, di pa nunot mo. Bahala, kulap ng ibagabon, kulap. Abi kung mapakulapan di pa nunot ko. Nasimban di pa nunot ko pare. Amok tararamidek. Abi nga ron. Nga nakabaybayakin nga awan ni Ma'am Donita, iti imatang mo, tanakastrekan ni tauneg. Uneg nga yan ti opisina ni Sir Mario. Ngayon iso pala kit-kitaam. Sino kumat kit-kita awanan? Hamo pa ilang imbawing ti imatang mo. Hamo pa ilang sinublit imatang mo yung ta computer mo. Agtrabaho kaan. Pare Henry, di na man bibiyangan. Ha? Mabaling ka din ang tinagpagpakon yan. Di ka kumakayat abiyangan, parang kasapulan ti tulong eh. Hanggang kasapulan ti tulong mo, tagapo taon ti problema. Api kung magpatulong akin ka. Kaopisinahan ka, uray. Basta di nakbibiyangan. Disturbo ka eh. Biyangot ka. Kaguranak no kaguranak. May bagbag lang kang katipod mo. Di nakbibiyangan, tadi ka matbibiyangan. Dalawag? Sige. Amok Manong Nemi nga nasakit,
tirik na ni Henry kanyak tikas diyang yung baga. Mustong mo da. Biyangot. Pakibiyangan na tibiyag tiba yung pada na nga tao. Diyak man bibiyangan na. Apay pakibiyangan na. Apay diyak mo tararamidak. Isusuro na. Sus. Nasukayat ko. Apay ka naman. Sus. No kayat ko ni Ma'am Donita. Awat ba kay pari kanyak. No mga rami nagti pamuspusak tap no maalak isuna. Maramanak isuna, matagikwak isuna. O bibiyang na. Ngayon tuloy manong name ni Henry tinangkibiyang kaniya. Kapay ko naman. Bakasyon, manong name Sabado. Inawis nagtasawak siyempre ng income. Nagpaspasyal, tawag klase, o opisina. Pinagusto. Napamin paspasyal, di kita anak mi manong name iti plaza. Nagtutugawak ba ta? Agbuy-buya manong name kada kita aglabas. Kada kita babae, nasi sexy. Kada kita kikibin, manong name agdunubyo. Awan na pintas kada kuada. Hantang nga maatiw ni Tunita. Kung kunak mano. Ni madamay sa nga babae manong name agmay-may sa. Wow. Magmagna manong name kit lumabas iti ayan ko. At ayumat ti ayan ti asawak ken digiti ubing. Miss, hello miss. Abay sir. Abay may mesa ka. Abay ka, tugo ka bilang abay ko. Tapos saan kag may mesa? Abay ko mga tugawag ti abay mo sir. Tapos sasalita ta. Nanyo mat pagsalitaan ta. May paggapkan ka, may paggapkan yan. Di mo ka di saludsudin, no? Apay magmemesak mo. Kasi bakit na magmemesak ka nakatukaw dito, Benz? Ti sungbat ko, gabot na ururayan ka. Tapos na saan ako magmemesak. Meka, tukaw ka ti abay ko. Kinunak manon naming at imagder nga nangalat iman ng inwagdang no. Bastos, apay ko magtukaw ti abay mo, hindi ko at amam mo. Kaya makiamam mo ka, Siyak ni Larry. Kung bibiyang ko. Ti malikod nga pimanaw-manaw. Binoy-boyak matikin na. Awa na o pangatiyo kini Donita no. Panag na. Nalunglong ay gada na seksik no magnan Donita. Donita ya. Barbaring no itkabitan nga panahon kat matagikwa ka Donita. Domingo manong name inawis na siyempre ti asawak mapangkam ka no magimisa. Nabay ka nga sa kanin si Murot Muna kilatan. Abay, hindi mo kayat. Manong nga Domingo saan kay May. Dati-dati sikapit namang dagdag kanya. Itan, ano mas pasamak ka? No panagkararag, no idadawat ti tulong iti Diyos. Saan ang oras santa nga mapahanin ti simbaan, no, denta, ti balay ti Diyos. Mabalin nga, parinto, mang sulit ti balay sa kararag. No gasta mo kay Tumay, nakilatan ka na kitubing. Nagbalbaliw ka na. Ano nga nagbalbaliw kayo magbagam? Mas sulitak nga rod. Di pa nagserbi kinapon Diyos, di pa nag-group up kang kuwana, haan nga ore no saan ka sumsumrek, di ta nga sumser kang basta ano, ore at da ka dito balay, kasalitam na po tumangan kag tumok. Nakumay. Ang kunak met. Ano kami ti obrang. Basta, check kumay. Dalawa balin ko ituloy nga obraan di talikod. Sige. Dakam lang nga rutin. Ikar-kararagan ng tulatan no kararag ka. Iti sumangpit da manon name kaslad din sangpit ti asawa ka problema. Dati-dati, nagkaputi simbaan kat naragsak na isem. Di apa nga ta. Dapat iti kusina, manon name nagluto. Dapang ko dinan. Lorna. Apay.
Kasi na din sagpat mo ang problema. Awan. O sila mapilipili ti isip mo. Awan problema. So ang pagdanagam. Baka sikat at problema na. At problema? Awan nagmat problema. Ngayon ada na amuak ang problema. Ana? Ada na amuak na problema. Iso nga sikat at problema na. Sino kumat nakamong at problema? Kaya mo problema? Madamdaman itong nagsarita ta. Pagsaritahan tanto ti problema. Nagpanunutak manong. Ada problema? Ada nang ibagang ada problema? Kat pagsarita min to kanureta? Anya ti posible nga problema kay magbagana? Sinalsud ko may ti bagik manong. Ada ka ti problema? Nagpanunutak. Ti problema kat no kasano nga matagikwak maramanak ni Donita. Data lang ti problema ka. O mo't sabalin. Data nga ti bagbaga ti asawa kang problema. Siyong takamon na. Saboya. Abo. Makulkul ti panunot ko. Panunot. Awan ti problema. Ngayon ti lang problema. Kat ni Donita. Iti malpas kami nga mamangan, manunemi, kat nadlaw ti asawak nga awan di kitubing, nangaruba da. Iti kasarita na akong ti asawak. Nagtukaw ka. Nagtukaw ta katuwa. Nagkabay ta. Agminat mata, ay to ay. Tapno may bagam ti problema. Ken maamom nga aminen ti problema. Amom ka di natipasya ti sermon ita ni Father. Katsik na ni ti sulisog. Sulisog nga mayarig iti panubok. So ka ti maudan ti baga mga problema. Hoy. Kunana, takla mo no, nga libro na dyan, nga chapter and verse. Ti Diyos, ket isu, iti mangted ti amin, nga kasapulan ti tao. Adda dagiti pa nakasuot, ngem saan nga mangted ti suot, nga di kabailan, nga baklayen, ti may isa nga tao. Isu pa ti pagapuan ti sulisog. Nga dahita nga sulisog, kat isu ti mang suot, nung kasanot ti kinatibker, tirik na ti may isa nga tao. Saan nga ikan niya po Diyos, ti may isa nga tao, ti sulisog, na saan nakabailan nga liklikan. Masubsubok ka. Masusuot ka. Masulsulisog ka. Siyak? Dada ti problema. Ti pa nakasulisog mo. Sino kumat pakasulisog kak? Sino? Ti asawa ti boss mo. Ana? Ti pakasulsulisogam ket ti asawa ti boss mo. Sinagunakin ka. Saan nga nasken pa yung mamuam no sinot nagkunakan niya. Ni Henry? Nakita kayo kay ni Henry diya simbaan? Nagchismis kayo? Anak at chismis. No saan nagpepeso? Chismis. Ngayon nagpepeso, saan nga chismis? Glo ko na diya ni Henry. Dala ko matibas sangwa na kita, danugat. Tulungan na ka di tao. Iso na aramid na siguro tinangin baga kanyak. Tapos ka sakit maamwak, kit tulungan ka. Iyaduyok iti sulisog.
Asinot adada nga patsem. Ni Henry mo no siyak. Asinot agsasaw ti pudno. Iso ti patsem. Tayo bagbagam ka di. Nga saan nagagsasaw ti pudno? Nadlaw ko dahi ta. Kaya dito sa sangpit mo. Nga nangarakop kanyak tinairot. Kaya napaot ti panangamal mo ka naging bibig ko. Saan nga siyak ti adda iti imagination mo? Makamo kumakulkulaapan ta panulog mo. Sa nga peso neta, hamon nga paglibakan pa. Samon nga paglibakan pa. So nga timakunak ka. Agbuteng ka kinabot Diyos. Agbaling ka kung mga natibker, kadagiti pa nakasuot, ken kadagiti sulisod. Saan ka paadipan niti demonyo? Anya tinamnaman mga pasamak no agbaligi ka? No maitibang ka? Anya tinamnaman mga aramidan ti asawa? Ni Ma'am Donita. Kananya matinamnaman mga aramidak? Sus, awang problema. Nawang problema. Sarding ta na saritaan dita. Dumngig ka kanyak. Awan tinas nga dagag ka. At bukod ko panunot. At bukod ko desisyon. Siyak ti lalaki. Siya ka lang ti babae. Sumurot ka lang kanyak. Noon pagayatak. Nung kasapulat ti tulong mo, ibagak. Ngayon nung awan, adjakbat kasapulat ti tulong mo, taong problema. Bahala ka. Yung sapay ko man tamalawalawag at tubat lang ti panunod mo. Amirisim ko mga naimpat. No anya ti mapasamak nung kaspagarikan. Dahil ti muna pananutem. Anyan tungat at mapasamak. Naragsakan to ka di. No makita mo itong agsangsangitak. Naragsakan to ka di. No maamuan di kita anak mo. No malaksid kanyak kadadapay lang sa bali. Baka mo puko ti respeto di kita anak mo ken ka. Kayat mo. Ngawan ton ti respeto da ken ka. Ket numekat ka iti trabaho. Saan nakaskari natin sumapul sa bali ang trabaho. Panunutom nga na yung bakti amin. No anya digitiya disadvantage no kas pagarigan ti tultul mo deta panakakulaap ti panunot mo. Kabigatan naman nung nemi kinosilapak ni Henry sakbay nga nagtugawak. Taad da isunan na sapsapang siya. Amo na siguro manong ni. Nga naamuakon. Nga nagipulong ti jablot to'y nga tao. Talagang biyangot. Padasim ti masadagitan. Danugin ka dagos ko nakdinakim ko. Saan nga mas asidag manong? Tanutalyaw isunak itumalyaw ko silapak. Ipagpakitak ba nung nemi ti gurak ken kuana. Kapag mga biyangan na. Baka mato crush na ni Ma'am Donita. Kahit di na kayat ti maagawan. Posibleng kasta. Hilokot to yan. Nalalayang kakit ng siyakon. Gugwapo akim sika. Kunak manong nemi tinakam. Ay ka manong nemi nanalpasan ti panakipasdek iti branch mi iti sabali nga syudad. Nang meeting manin manong nemi ni Sir Mario. Ibaga na manong nemi nga umatendar kam amin iti inauguration. Nga madaman iti simupyan manong nemi. Nga ni Ma'am Donita manong nemi ti simupyat nga dagos. Sayang ka no, iti may isang aldaw, no amin kami ket agabsen nga mapansadyay, para lang iti nga panagka-open dayjay nga sangati business. Aging ka man name nga imbaga na nga ron. O sino dagiti mayat nga mapan?
Walin na lang itayag ti ima na. Ha? Ayaw nagbati ka. Nagbati ak. Tawad ti mang manage dito, na sumurot ak. Sir, sino nga ti kadwami? Na mangidaulo ka na kami? Ni ma'am yung Donita. Sir, siya nga ti maysa nga mapan. Siya ti mo nang nangitayag manunimi ti ima. Sino pa ti mayat? Awang matamanong ti mayat. Okay. Da kayo nga nga dua. Donita and Larry. Da kayo ti dua nga mapan. Adumat madano nyo sa jay kaputad na nagitiya. Na-hire din ng empleyado sa jay. Hinta kayo, Donita and Larry, da kayo tagapot ito'y nga umatenda rito na itang grand opening. Tinegosyo tayo sa jay. Yes. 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 Kung kunak tinagam kumano. Manupengal daw san tumapasamak data. Dua pengal daw. Wow. Siyempre, agkuyog kami. Anat pagluganan mi. Siyempre, nadakotsek. Alangan mo't nga may maysa. Wano, agkotsek mat isuna. Kadakotsek ba? Isigasing ko nga may maysa lang yung tilugan mi. I-drive back to isuna. Siya, ti driver. Kadagtugaw to isuna ti amay ko. Wow, manunga oras, manunim nga tarayan ti kotsek. Almost 4 hours. Dumagas kam to, nagmerienda. Uno idagas kunto isuna. Iti kasidgan nga hotel. Uno saan kita, numalpas ton ti okasyon. Hanggang to basta agawid. Hanggang to ti igit ti baybay. Akbayek to isuna. Oh, Donita. Kamuodyanan na. At dan gundaway ta. Imagine, siyak tinapili ni sir nga mangkadua kini ma'am. Namnaman na siguro manong naming natalgad ni ma'am no siyak ti kaduan. Gaputaddak nga mga rakop mamang paragsak ko. Siguro kadadamot pa nagkras ni Donita kanya. Tasamot apulos nga nagkedked. Naduwa kam laing timapan. Ito yan tinapinta sa gundaway mi. Makitam kiti pampamuspusan na. Ang pulos nga nagkedked. Ang pulos nga nag-object. Yes, kuna nasigod mo. Inataliyawag manong naimi ni Henry ti abay ko. Siyak tikit kitain. Abay, siyak tikit kitain pare. Awan. Abay. Umapal ka? Gabuta dududwa kam tulaeng kini Ma'am Donita tagkuyog. Abay ko mamapalak. Kawan, baka kayat mo ko mga sika. Impropose mo ko, sir, di na mabaling nga siyak tikadwa ni Ma'am Donita ko nung kuma. Nonat ko na. Kadam, ni mismo nga ni Boss Mario tinang ibaga. Donita and Larry, dakay lang timapan ko na. Wow, pare. Abad katawa ka. May imagine kon, nagbalik yakon. Asideken di pa nagbalikik. Asideken. Pati ti asawak manong namik at makadlaw. Uy, agim imagine ka manin. Adayo manin ti turong ti panunot mo. Tinakaulapan na panunot mo. Amom, nalipatak laming ng imbidyo ti langam ket. Papa ko may imbidyo. Tapos na mabuyam. Nunat langam. Ano nga amin tilangak? Ket pasare, tumangad ka sa kaumisem. Nakararayo ti isem mo.
Yung tunukuan, sa bali man yung pangiturang imatang mo. Sa model-del patan, di bibig mo. Siyempre, pampanutak. Na napampanunutin. Nuan yan to't mapasamak yo. Kini Donita, into no, agkuyog kayo. Kasano nga dumandanong kang kati amin? Dati ka di manin nga Henry, tinang itawag kang ka. Ada ka di sekreto yo ka, adwa? Uno ta kayo man tagkarelasyon. Diyos ko. Silawan niyo kung man ti panunod ti asawa. Agsasalita kayo? Ito na limit, kaya ka mo? Naalanak ti cellphone number mo? Anta komunikasyon nyo? Sino ti pagbagam? Ni Henry. Kasano ko mga naamuam nga kuyog kami? Alaman? Saan nga isot ng ibaga? Babae nga kopi sinaam. Na istorya na. Kalpasan ti konferensya. Nga napasamak. Nga takailain kay ni Ma'am Donita tagkuyog nga mapan o matender. Hindi panaka-open ti kabaro nga sangat ti negosyo yo. Imagine no mapasamak. Nagtulay kay ka din. Amay mesat pagluganan nyo. Sampay. Kahit posible nga mapasamak deta. Dito kotse ti pagluganan mi. Ken? Lorna. Noan nyaman ti adda dita panunot mo. Ikatem. Habi ko may ikatem. Anya naman ti adda ti panunot mo. Posible nga baliki ka. Ng mga ruruki na masaktanak. Lari, kahit kan nga unaan. Once nagtuloy nagkuyog kayo, sumangpet ka dito balay, awan kamtun nga giina, amadanon mo. Taapi ko ma. Abutasan kanto nga kayat. Kinurag kuyog kami namnamam kumadawang pasamat. Deta nga laing mo. Talipag-bagam. Anya ka mo siyak ti kanduana, kat siyak mo talaga ti imbaga ni sir. Pagkat kadak kumangarod, mabali mo ito pagkat kadan. Ulitek, numatuloy kayo ng agkuyog. Awan kami ton kung nasang patam dito balay. Laglag pa na ita. Mabiwisit akon manong. Kasano namin nga namuan na? Kumakit saan na nga namuan? Sino't nang itawag kang kuhan na? Saan ka numad ka ni Henry? Babae ka numad lang ang empleyada? Sino ka nakuhada? Isukit mga isuron? Awan danton nga mapana masangpata ka di awan danton. Basta nakamton kini Donita. One day before manong nemi tinituding nga aldaw nga pa nagkuyog mi kini Donita, idi pinaayaban nak manong nemi ni Sir Mario. Nimit lang Donita manong nemi tinangsanyas kanya. Nanangibaga nga kasarita nak ada ka numasapol ni Sir. Samit la simrek. Tinalyaw ko manong nemi ni Henry. Pare, apay, anya tinamnamayam nga, ibagaking ka ni Sir. Kaya, bili na nagsiguro No, anya di kitinaskin nga maaramid, into nubigat. Apaman nga kuyog kami kinima. Siyempre, 4 hours. Natarayan tikot sek, parbungunin mi siguro. Agkalugang kami, may sakot se. Sige, karo din. Ururahin na ka ni Sir. Good morning, sir. Ma'am. Agdugaw ka, Larry. Thank you, sir. Sweetheart. Mabali mo pala kumar.
Ay, one moment, sweetheart. Sige, mabitlangan rin na rumara. Abi, sir. Ada ka di problema, sir? Ada ka di basol ko? Ada basol mo, no, maaramin. Ngayon samot pa yung naaramin. Kahit mo ka di palang tekpao dito pisina, kawa na, sir. Kailan ba ako dito, sir? Abi ko mga salutsudan nyo kahit ko agpaot. Intun bigan. Awan, sir, nakasagana akong sir, intun bigat. Agbatikan to. Sir, di mo ta kami kinimam tagkuyo. Da kaming agasawa tumatandar. Sikan to basit imakamo dito pisina. Sikat ti pangitalkak to pisina kabayatan nga awang kami intun bigat nga agasawa. Awan, sir, no problem. Dada kami matlang ti agkuyog ng agasawa nga mapansadyay. Sikan to't mangi-drive kang kuha na, sir? Kung mga lakit ti driver yo. Siya tag-drive. Mabaling kami nagsinublan. Tamumit ang aduang tagmaneho. Dito lang ti baga kanga. Ken, isarting mo, tararamidim. Amumunti kahit ko asawan. Saan nga nasken pag-ibuksila? No napatig kang gat trabahom, no napatig kang gat pamilyam, isarting mo. Anat isarting ko, sir, ibuksila ka di palang. Sorry, sir. Sir, sorry. Okay lang. Basta isarting mo. Gabot ako kwak-laing dasawak. Matikisang ka nagsumpay. Mabali mo tiramuan. Basta ito bigat, sika basit makamuntoy. Ha? Mga rami naktubat lang si memorandum. Tapno, awan ti makuna nagitika kaduan dito. Siyempre, sikan tot sumrek dito pisina ka, buta, ti may sangal daw, kita sikatag manager. Agyaman na sir, ti panagtalik yung kanya. Sir, sorry. Okay. Alam mo ba ni Montiraman? Sorry, sir. Okay, no problem. Mawadag ka. Basta isading mo, ha? Loko ka. Tagtagi ko ti asawa. Ito imagination mo. Gapot pa nakakulap ta panunot mo. Sir, dakay lang tineng katit ko laap ti panunot ko. Nagyamanak, ti panagpakawan nyo kanyak. Nagyamanak, ti panagtalik nyo kanyak. Kasapulag ti trabaho, sir. Gapo iti pamilyak. Okay. Thank you, sir. Nakadumugak manong naming arimuar iti pisina. Aging ka nakadumugak, aging ka nga nakadano na iti lamisan ko, nagtugawak ng si Dudumog. Mintuloy ko lang iti nagpakawan manong. Nagpakawan iti Diyos. Sa ako pinanunot. Nung nagbaligyak. Amang diyalang gandat ko. Ng mga rakop. Kini Ma'am Donita. Baka na diyalahin kat napukaw ko ti trabaho. Gabot amok. Natalang nataknang nga nasingpet nga babae ni Ma'am Donita. Sigurado nga di na pulos maibturan nga liputan ti asawa na kat nakasaysayaan. Diyos ko. Agyamanak. Nagkaten ti gulap ti panunod ko. Agyamanak. Pwede malpasen manong nami nayangan kumitlaing ti ulok nga naiturong ti computer. Tinalyaw ko manong nami ni Henry. Umis-isam. Pare,
Ano timbaga ni boss? Mga aramid ni ma'am ti memorandum. Tapnoan niya. Alam niya pa ka mo nga intunibigan. May sangal daw masakti. Makamo dito pisina. Di ka man nagkuyog kini ma'am. Isuda ka nung kini boss nagkuyog. Iba, mabati hakta. Siyak pa lang di makamo dito eh. Iti may sangal daw. Sikat to ti boss intunibigan. Congratulations. Uri may sangal daw at siyempre maramanam tagbaling nga boss. Timak der ket nyawat na dakulap na. Timak der akmet. Saan kam lang basta nag-shake hand man. Inawid ko nga inarako. Thank you, pare. For what? Di pa nagipulong mo kinibakit ko. Hindi nagkita kami di simbahan. Naiba ka. Naiba kami di amin namin. Tapno ang takaduwak nga mangyadayukin ka. Itidakis. Siyempre, asawam, mabaling mat nga, iyadayo na ka. Binarlaagan na. Ano mapasamak nagkuyog kami. Intunbigan. Iti pa naghawid ko kanong gat awantun ti masang petan. Awantun ti masang petak nga giina. Kananaran. Di sa anak to nagtarigagay? Saan ko ito imaginin? Na ikatin ti kulap ti panunod ko pare. Kadakil matinitulong mo. Sikat may sangin aramat ni Hapon Diyos tapno mayadayuak. Iti pakaitabangan. Thank you kayam. May saka talaga na siya kayam. Okay. Kas pagarigan ta siya tumat ti kas jay, kas ken ka, dadakan tumat nga, mangbalakad kanya. Inagawid na kiti ramalam, manunemi, inarakop ko, tinakairut ti asawa. O, sabali man ti imagination mo? Sabali man ti ararakopan? Sika ti ararakopan, Lorna. Ken, thank you. Abay, saan kan tumabaling asaktan? Diyak tupulos magkirelasyon iti sa bali nga babae. Siksikan dolain. Ureg kuyog kayo kini Ma'am Donita yung tumbigat. Saan kami nagkuyog? Isuda ka numat lang kini boss iti agkuyog. Dapat lang. Kasi lang kami diyak mamati nga sikat kadwa na. Kit adamot asawa na. Ngayon siyak di manager ng pigat. Siyak di boss ng bigat. Di awanan iti problema. Awanan. Sorry ha. For what? Nga't imagination ko at liniputan ka. Kasta lang ti tao. Kasta talaga ti sulisog. At dalat na ti asideng. Kat doon nalupoy ka, sigurado gumitibang ka. Kat thank God, tasang ka nitibang. Nagbaling ka na tabker. Kanikatan ti kulap ti panunod mo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, uri makikita ko ni Ma'am Donita, awanin ti urge kabadikan niya. Awan ti sabalin manong nemi at dati panunot ko no kahit kumantang imagine no saan nga ti asawak nga ni Lorna. Namin pinsanan nga nagasilawan ti panunot ko. Dato ko na ipagyaman manong, ta sa anak mo't langan ni tebang ti sulisog. Dito nga rin, ti pagkasalita, akmanong nemi, kita thank you, iti laing mo nga ng urnos, kalbasan nga ka, kalbasan nga inak, insan ka, ti detalyena. Thank you, iti ipintas, ti panangibasam, kat sabi ko ma, tandamat na ibatak nga adal, liwliwakin pagsarbingan, ti biyag, kadagitipadak nga nagbuya. Ito nga rin, nagyaman nga pagayam mo, Larry. Thank you, Mat, kang ka, Larry.